ရိုတန်းမှာ စစ်သင်္ဘောတွေ ပြန်လည်ဝင်ရောက်လာလို့ ဒေသခံတွေ စိုးရိမ်။ အခု ဧပြီလ ဒုတိယပတ်ထဲမှာတင် အာရက္ခတပ်တော် AA က သိမ်းပိုက်ထားတဲ့ ရမ်းဗြဲမြို့နယ် ကမ်းရိုးတန်းတစ်လျှောက်ကို စစ်ကောင်စီရဲ့ စစ်သင်္ဘောတွေ အနီးကပ် ပြန်လည်ဝင်ရောက်လာပြီး စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေ တိုးမြှင့်လုပ်ဆောင်လာနေပါတယ်။ အရင်က ပင်လယ်ဝဘက်ကို ဆုတ် Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorar montu aái giyói. Kessú zoruri update onorare hoiyum buli acá gorir. Arkanor bútoror ziín niki Mog bagi hókumot gorédde inor babote, Bormar military ye keén keén gorér hoódde inor babote kessú hotá hoiyum. Ar de asé Bangladecor kemor babote uggúa murubbi sáb, uggúa de asé añárar boicó umor óiye de bái, añárar uggúa brother, kessú olfo gorí hotá hoiyé, iín de asé añí onorar montu tuli dóijjum. Hás gorí onora cúndor gorí ere fúni faribá. Ei kessú Arkanor babote hálot ókkol onorare tuli dóijjum buli ere acá gorir. Kiyólla bái, iín tuli dóra foribó en goitté gile, iín añára zodi tuli no dóri dóite gile, añára zodi onorare hotá iín no fúnai dóite gile, onora buzí no faribá. Tó añárar kessú murubbi sábe hotá hoiyé, onora fúni só, fúni sailé onora buzí faribá. Toi Ruáingar ham gorí yá dóitto mone hoilé haré dóra foribó, zun zongolor mazé zaiyére nizor hókolla, nizor koumolla janor domal kurbani gorér. Añár bisaror mazé ítara óilde koumor lidar. Eé, ítara óilde. Mamu, ar ekkán hotá ki hobar né? Ére hodún ar dec bidece zaiyére neta, lidar, kualar diya, ítara keta dafai dafai gún zadde. Neta, hono kessú hoilé añí Ruáingar community, hono kessú hoilé añí Ruáingar neta, hono kessú hoilé añí Ruáingar lidar en hoóde. Ítara koumolla ki goijjé de mamu, ki zano né tui? Ó, azi mui de mori hoborot golibar toiyum niye. Hé. E fúnte fúnte. Hé. E saide beggún batpar ókkol. Ói niki? Beggún zar failolla te basar di. Ere, hé, házar házar lakor moi ekzon gom asé de Allah itar zoriya duniyai rakí di. Añár mamu, añár mosarar mazé ki hobar né? Ite bole folana, ute bole dosana, ute bole neta, ute bole keta, ute Ruáingar community, ute Ruáingarlla ham gorí di, beggún nam besi há de. Añár mosarar mazé sóiyi lidar, sóiyi neta, sóiyi Ruáingar ham gorí yá dóitto mone hoilé haré dóra foribó, zun zongolor mazé zaiyére nizor hókolla, nizor koumolla janor domal kurbani gorér. Añár bisaror mazé ítara óilde koumor lidar. Eé, ítara óilde koumor lidar. Ítara aijja gór bari sári di, bou fuain sári di, nizor hókolla duñredde, ítarare añí lidar mani de. Ítara zaiyére, ére rasta rasta, añí lidar, añí community, añí folana, añí dosana, engori engori ére uzara di, ére sumot maincóre mora bak dahái hábele de, ítara beci añárar gollot gorér, ó bade. Fokkarai gorí gorí, moot dedde, añárare moot dedde, moot dedde. Yá añárar thungi sáb uggúa asé ba. Ó, ar kar botolor munda kal eri gana uggúa gar. Ín íbare mana de ham niki, ín Ruáil Gainna gura fua, íte Bangladecor mazé gaiyé, ítar ín gura de manaiye de. Íba uggúa thungi, uggúa duniyar muúntu zaiyóre hotá hoóde uggúa manúic. Íba e bóle hoóde, ó Arkan háñde de dillan, íba e bóle ingar. Ín hodún añárar Abu Bida hoóde na. Aijja íba e gana gaiyé, hailla bine dhoóñr boiçókot zaiyóre zodi hotá ín zodi maincór muúntu añí Ruáingga, añí Ruáinggar hamolla duñri de hoóde de gile. Tóre tura de beggún gana gaiyé beçar nattu hole, yián tullor. Eén hoilé íba ki mukká hañço loi zaibo de, añára dawá sai. Ín mamu tui buzí faros na. Ze beçar fuainde nizor Arkanor decót mazé táki, zongolor mazé fukora hábai, zukora hábai. Uwacca táki, tiracca táki, zentará uggúa, uggúa bana, uggúa fura diya no, tar Allah matar bore. Cukriya bazi, assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra yián to fúni faijjó. Cukriya, yián to añárar uggúa murubbi sáb, uggúa añárar bái. Ki hoiyé de buzí faijjó to? Añárar lidar óliyo, añárar baf óliyo, ma óliyo, Arkanor mazé ziíne ham gorér hín. Buzí faijjó né? Iín tuáñrattú beca beci zorurot fúnor na. Buzí faijjó né? Toi diyan do Arkanor uzu. Ar Bangladecor kemor mazé uggúa bái, Mastor Mahmudullah buli hoiyóre uggúa bái mori giyé de, beca beci VDP ókkol uthi aiyér. Incállah añí next time VDP mazé incállah hotá yiánore detail or sáte tuli aníyum. Keén óiye de, keén no óiye de mamala, hottírinka mamala, hottór óiye de mamala. Iín añí onoráre clear gorí buzái diyum. Ar héçe information aiyé, ki mamala, ki óiye de yián. Toi onorá cúndor gorí buzí faribá. Tóile ehón Arkanor mazé Bormar military ura de zehón gorí gorédde, ehón aiyóre foóñsi giyé de, iínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorí. Tóile foila cúrur mazé tuáñra fisor background ottu dekór hálot, abas no fúnile tuáñra dekór to. Bormar military ye hoitó saádde ziín niki bagi ókkol asó. Tuáñra sóot taide alle uañ goillé goró, cylinder óile ó, tebilor mazé aái boóiyore tuáñra razi robbot ói zogói, Zodi no dói tákile Mog bagi tuáñrare ki gorí óre añárattú yiánor ecce lowa foribó de iín, añárar decór añárattú hoto hoilla gorí kobza gorá, Arkan Brigedor hoilla gorí kobza gorá foribó de. Iín añárattú beci bála gorí zana asé. Sóot táite, izzot tákite, onora zar zar mote tete, cylinder ógoi héen goiyóre, ciña gorí di. Ar ciña gorí dibar fúañti fúañti ze hotá no fúnedde hétolla, ontú Mago óite, Copur óite, Cóngnima óite, bade Kepur óite, aga gura Bormar militariye, óttu White Wall jet plane marer, ontú dase duba mane ki submarine óite, ontú boro boro navy óite, ehón Aikkafor héçe óite, Aikkafor bar battir héçe óite, entú ehón Mondu, Mondu foijjonto, Busidong foijjonto aga gura kobza gorí ólla, itara Bormar militariye foddoti loiyé de, indar dekí óre bade, indar hálot ore onora Rohingya zatire zana dir hás gorí. Onora ziín niki Arkanor mazé fet baijjé fangoror Mog bagi loiyóre miliyóre Arkanore azad gorá foribó, beci cúndor gorí tuáñrare yar age lóti beci Bormar militariye, mane ki tuáñra héndilla Bormar militari thaim ot héndilla cánti no óibo buli hoór, yar Arkanor mazé hánda hánda cánti ókkol hoór no né. Tuáñrar maare, bóinore, beggúnore dóri dóri óre 20 din, 15 din, 16 din bade bade niyala didde Mog bagiye tuáñrattú ódde ódde no ór né, giz gizi hom no mor né. Aijja ekkán hom moijja no óiyo, moómikká hom no óile no ór. Ziín niki ódde Rohingya asé, Arkanor mazé honikka lori sori no faredde, tuáñra moómikká zar zar fot tete tuwó, zar zar foran tete basai bolla dua goró, Bormar militariye tuáñrare honó thaimot, honó ottót tuáñrare héçe tikito no dibó. Ar tuáñra sókkon ziyán dekór, híyano tuáñra ki no goijjó? Damagottú dui dui félai diyógoi. Hotá buzí faijjó né? Te kiyólla hoilé dekíle, Bormar militariye goto hailla, foóru, toiccu, guñça tuáñra fúni aiyór. Óre Kepur héçe, Mago héçe, mani howán Mog bagi zaga ar mottó kobza gorí félaiye, goto hailla yó bum maijjé de héçe, beca beci manúic ókkol dhaire aiyé, beca beci manúic ókkol duk faiyé, Rohingya óite Mog óite. Héçe Mog buli honó hotá nai, Rohingya buli honó hotá nai. Te héndilla mora forot dói dekíle tuáñrattú zar zar bote te zikká faro ikká, tuáñrar foran dánore basai bolla cesta goró goi. Tuáñra Bormar militari moille mojjum en gorí zodi cesta mari boi táko dói dekíle, tuáñra moómikká nizor foran dánore hárai no fariba de tolla, añára ziín dekír, híin onorare hoitó saidde. Itara goijjé de Mog bagiye Amerika aiyóre dase, eçe dase, mani añárare hók loi dibo, añárare dase, entu Bormar militari fight gorí óre loi dibo. Itara héndilla hoó de sókkonot deki boi dekí Mog bagiye. Buzí faijjó né? Toi híyanolla buli óre itara beci salak beci kolail dibo yar age, iya salak neele diri. Tuáñra añí misá hotá hoór buli dhariba tuáñra. Arkanor mazé añárar maa boinore zendilla gorí zulum goijjé, zendilla gorí gór ókkol fura diyé, zendilla gorí manúic ókkol dora diyé, same same endilla Allaye hé ekkán bodola lowa bade iín sokor uore dahá zadde báiye. Honnán en goijjé gile, e Bormar militari ya maredde, family gura fuain óite, iskul óite, madrasa óite, górot óite, zikká zikká dekér, Mog bagi héçe héçe mari, aga gura fóilan gorí féler bazi ókkol, moómikká añárattú hoó foredde, añárattú Mog marile añára kúci, Bormar militari moille añára kúci. Kúcir bútottu ekkán hotá onorare yián zanai dibolla saidde honnán, nizor hodún zati koum asé de iín basi no fariba de tolla, onorare hotá iín añára zanai didde, tuáñrare buzí fariba. Te hétolla meherbani gorí tuáñra moómikká thaim aiyé de yiánor mazé, honó ottór mazé tuáñra ki no goijjó? Buijjó né? Obehela no goijjó, tuáñra hári no fariba, tuáñrare Bormar militari háitto no dibo, tuáñrar foran dán tuáñra basaibálla cesta goró. Yala Cinaye ar motto Cinar project ókkol asé de, híinolla ki ki ham gorér hoó de, yián to añárar mastor sábe cúndor gorí tuáñrare buzai dibo, clear gorí. Toi onora buzí fariba, ar ekkán hotá asé, hotá yián faridde óile tulíyo, no faridde óile no tulíyo. Onora cúndor gorí fúniyo. Toi añí nagaiya banai, otto diyar mazé nagaiya, nagaiya, nagaiya clip ekkán lamai aijje. Hoçé ARSA, hoçé ki, ite barbar ARSAr baza diti táke, ARSAr baza diti, ARSA hoçé itara, ite hoçé, hoçé Arkan Bangladecor kemor mazé, Mahamudullah hoó de, Bangladece hite hoçé, Nagaiya hoóre, añguró nagaiya, naga, goru sára, eban gai goru sára, sára diyé diyé, ar eile lamattú tuáñrare kessú hotá hoiyé nai. Itattú ARSA nam no dile funu ta bole, nagaiya dóri. Buijjó né? Adá age iyan to añárar mastor sábe kessú hotá hoiyé de, iín ekkán gorí onora fúni lo, fúni loile onora buzí fariba. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó. Cúkuriya, uttú murubbi ól koumor mutaallik, koumor hálotor mutaallik hotábattá hoiyé. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Yar baade Arkanor maze military hókumote yar age zendilla elan goijjé, Min Aung Hlaing de asé, Naingan do tamaka baniyóre, onorare hóboror maze hoó giyé, zanai diya giyé. Min Aung Hlaing e Naingan do tamaka baniyóre elan goijjé de, decór bútore zedún aijja matamma ókkol hátiyar dóijje de asó, tuáñra ze torika loiyóre hátiyar dóriyóre decór mosola hál gorí fela asó, iín honódino hátiyar dóriyóre no faribá. Tuáñra aiyó, tebilor maze boiyóre, siyasotor faáror maze aiyóre, mamela iínore tuáñrattú hál gora foribó. Zodi no goró de óile, military hókumote ítarattú zendilla torika loiyóre tuáñrare operation gora foré, endilla goríbo, en hoilde ekkán elan goijjíl de Min Aung Hlaing e. Ei mozin, hás gorí Arkanor hotá hoitó, oinno oinno elakató goródde asé. Yiánor maze hoódde Ram Reddy asé, no asé? Ram Reddy íba bóle Borma military hókumote Sinar loiyóre diba gasor pipeline salaiye, íinor mutaallik taráttu factory wagaira goríbolla ziín zaga zomin ókkol de asé, hoddúr laibo, hoddúr no laibo, Sinar loiyóre muaida goijjíl, hér bútore Ram Reddy íba yó asé. Ram Reddy ttú 37 ekor zomin foijjonto ei Simaking íbar bútore asé hoódde. Buzón né? Tóile iínore baki kabza gorí félaiye. Te hóbor ibár maze hoódde, e Ram Reddy ibáre de asé, military hókumote arekbar kabza gorí félaiye bóliyóre, fanir laine Sowan foijjonto de asé, larer fanir, bom ani biyókkol aniyóre saidot gijjé. Submarine. Toi ani gorí ibáre de asé, military ye kabza gorí félaibo. Mani zobordos hamla goríbo Ram Reddy uore. Sirif Ram Reddy no, yiántu Kyopru asé, Mao asé, DI, bekkúnore yó de asé, arekbar military hókumote operation goríbolla bóli zobordos takot loiyóre military hókumote fanir laine, hawar laine bondobos gorér, mani en hoódde. Toi ere fana sirif eddur no, yiántu Kyopru óite, Mao óite, Aittab óite, Mao óite, Butidong foijjonto. Añí hotá hoilé ar hóbor maze onorare hoilam de asé. Iín bekkúnlla military hókumote de asé, arekbar noiya gorí, beci zobordos kuwotor sáte de asé ítara bondobos ókkol goríyóre military hókumote fanir laine, hawar laine. Ítara sasamana loiyóre military hókumote de asé, operation cúru goijjé Arkanor zominor maze hoódde, buzón né? Tóile mor báiyain, fana sirif Arkanor zominot no, oinno oinno elakar maze onora hóboror maze fúnot óibo, ei zobordos military hókumote de asé operation cúru goijjé, ere fara zali di féler, Tor kiyang no sar, iskul no sar, endilla de asé, ítara tórmo gón no sar, gura fuain morer, maijja manúic, pablik morer, iín no sar, military hókumot. Te iín bekkún Sinar bole de asé, military hókumote de asé, operation ókkol gorédde, kiyólla Sina iín clear de asé, military hókumotore iín bekkún gorá bad diba. Te er bútore arekkán beci dhoóñr moksod asé Sinar, yián beci lamba óibo hotá, yián añí onorare arekkán mani message mai hotá yián hoiyum. Te yián hóbor óilde dur mor báiyain. Ekkán hotá aroz goijjum, házar óile musolman, házar óile nizor koum, decór bútore zará roiyé, taráttu mojburi táke dekí de. Buzá zar tarár golti yó táit fare, lekin tarár ehón mojburi hálor maze tarár de asé military hókumot istemal gorer, Mog bagi ókkol istemal gorer, dekór, Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore arekbar noiya gorí zedilam. Yar age military hókumote Rohingyare genocide goijjé, yar ttún aró double genocide, Mog bagi aijjó foijjonto zari raikké Rohingyar uore. Toi decór bútore asé de Rohingya ókkol mojbur hín, ítarattú ze zendilla salar híndilla taráttu sola forer. Toi añára híkka fitinar uore no zaiyóre, ítaralla dua goijjum, ar bái, ar zon kessú gorí no faille dua gorí faijjum. Duar zoriya Allah subhanahu wa taala tarár jan de asé bosít gorí fare, Allah e dua kobul goille tarár jan de asé hefazot goríbolla, tarár hefazot goríbolla. Rohingya ókkol zin baáre asó, kemot asó, bekkúne Allar hañsé dua goijjum, bazi ókkol nizor koum, Rohingya koumore Allah e hefazot gorí fare, e jan de asé Allah e basaban. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, macállah, beca beci cúkuriya, hás gorí Rohingya zati báiye. Zar zar mote tete húciyar ói zagói, yián to kessú mojburan onorare hotá hoiyí, fúnaiyí, nize hoiyí, te kiyólla hoóidde, kiyólla buzídde, añára ar zonor gún acá gorí añára boi táki no faijjum, zar zar ham tete goré, zar zar hók tete loi zaibolla fikir goré. Ítara Arkanor mazé Mog bagiye, tarár hók taráttu asé, taráttu dhín ruwa kuwar óiye, beggún taráttu asé, táki baade yó tará dec kobza goríbolla gorédde. Tuáñra nizor hók tuwó de. Moge yó tuáñrare hók no der, Bormar military ye hók no der. Hók no der zodi óile tuáñrattu ahéri niyat foijjonto tuáñrattu zaga yíanore mili tuáñrattu tuáñrar hók tuáñra honilla gorí luwa foribó de, ín tuáñrar ehón tuáñrattu nize baade dor óiye luwa foribó. Tóile añára no farim, añárattu hátiyar nai, añárattu mal nai. Ín beci gollot hotá tuáñrar. Tuáñrare gal tiri tiri honikka háwai no dibo to. Mog bagire honikka no dibo to yar age. Zar zar gún tete, ek koumore koume support gorí ere hete zai de. Tuáñra gala, ó bana ARSA fedda jeban nitti. Somoy ebar. Horo hatta abar tuáñrattu.